Быйыламбага уйгутунакы гы кулуз бастыгы кулубата Афанасий Рязанский төрөбүтө сүз биген сылгарынанна. Итенне эхилам малуху гарытылдыктах олонко гыгары белемнени бүгүтүнөн барда. Билен туранаттан биле үгәскә кубулып бут, һәр бит тәрәһнәрә, рыбы тоюк бут, огай бит, барта ылланар бүген җәрәер. Мана таһанан буллагына бихаттан самай бүген тыңаһына күрәктәр, җон богымтыдан ылын күрәктәр дигән әдәр буллакка, саргыны төстәчиләр дигән әдәр салаячыларга күрәк биле бит бит. Отут бестергә дәрә хаста нәһлектәр бит, бу тилтәләрен әдәр салаячыларга анаммыт. Билен туранатта биге хамы долгыя бит дигән бу 96 хыллактан бу дивин бу Hülgeni, bu tühülge bitir. Bu ulakan ehil bolukta olan kabut hırın inine bolun inine bu algıs bütün tühere bit. Bugün nitten barıta kötülen manna hanga baraga tutular hagalını ektaktar. Olihin dolguyu bu ulakan olan kahıgar belemneni kurduk bu bulanı bu olihin bu biligin bu hırk patıgar uopsayınan masuop kabutır hatta hüsan takka kihi kıttarı belemneler kulturnay terehenigar bu arılıydıgar seyrigar tomugar. Өрүң тунагы гыга халлытыгары үрдүкө йыларга сер дөйдүчүлөрү гер сүгүрүйдүлөр. Илге буен жыл боларын көрдөстүлөр. Кыстыгы тәңгә туаран үрән көтөн гыг серин томун толордулар. Быйыл бие кабылган маннык үсүлхан республикасы тахамнак тирәндер бит. Ол курдук бу рәхәзгә бит ганал мытыл бит тирәндер барыта аны таханан алып кине көрөндөргә бу 12 16 чыгылган булган спартакиада булукта. Onun bu bir hikayetten mi bari hakajano kent otlar ki hibi Dimitri Fedosevich Naumov Noratoru açtı hatta mesela yubileye olan mi Luhan orkestrinin ligi hamnıdır. Ona tam bu orkestrin barıta bulan nahtık ilgili bulanların programlarını totalır gülüle halır olur. Ana tahane keder sılga olan kahık tahpıt ona tam bu bayıla hiç olacak detim nahl diye kanada bir yere. Onun tan bihigi emiye bu terehenler biter baratın kas bitti tan ha kabut jono emiye tan kelen kündü gajit bu aldıra tan kütte bit ingrabut. Manna vallaga tan kün bugün hürbe bir perişin obyekte kir bit imenna bu obyekter bağlar bu tayon üre uraha bolun te ustor uraha tüm bölgelere bolun te kurdu barata hürbe bir obyek. Olan notum bu obses summada şüşü 1 milyon kelinge summalağa tan Üp kaçı baharıldan dünyetin bu hıktan bitti bütten ikiye sınırtı manöleti ağalını hıktak. İki hılda öyle bulur, bu yıl onunla hil bütü yok dağ diyen hep. Anı tahanattan olan ara bol, batak bulda ki fondalar dövleleri var yıktıra, anı tahanan nehele ki higir soğul onhuta var yığa, Lohan Respublikanski soğul bütüre meri manöleti var yığa, anıltan elbe öyle kütüldür. Ығыр күн түлгәгә сайдыбытын сәргәләс пыцалаячылар бит үленән албана аттамыттар ген галерея юрюләр бүгә арылынна. Бир самай Чагылхай түгемитнән булар. Бу Афанасий Петрович Аймага, хан Аймага, Сине, Николай Николаевич Рязанский биллер, художник, бу Российская Федерация художников союзын члене. Отырдағы Петербургын, бұнан Москвадан бастапкалабыда кенеха заказ беренлер. Олар Майсеевтен бүсі башында түрді әкірайвет идея берен. Афанасий Петрович Мәссеуінін бәйді аян орды. Он бұл көрібі күрді қартығына бұт бұйын ағылынна астывыт, бұт, үйері бұт ұлыған. Онына фидақ солталақты күрігіддір Николаевич Рязанский. Оның бұллағына мейіна бар бүгін фидақ бәлі. Онына күрдік үйерілі күн бұлы дейін әтебін. Әхілге олың қығығар білімдәне етінен бағалағы жоны күнді көрістіріп, тойын жағырмалын құтын күргөмін әқті қағыға күтінділар. Бұ тәрәхінге опсая төрден төт кейі күттінілі. Нәліктіптен оны администрациялардан ағат дептірі. Оныптан сақатлығыр сұға нақи бұғына бейдіремдерден мигран дәрістірі. Үргөмүнүн агы ген отелбак болгон агыр болот. Албак болгон бир болгон кона агыр. Эп оннаттан Bu olan kartın ben hani soruyorlar da yapın ana ana olan kalan diye olan kastoruya olan kagepsen olan kapayıma inenleri kurutalıyor.
Nehilekter bu yılda Oğkurduk Oğustan gelene tühülgelerin teridiler. Nehilekterin istoriyetin kepsir, sırdatar kinigelerin, eksponatların ilce gelen barcan bihire bilin ıllılar. Bebet masadır büt, tohtarın oğukların ağlı büt, bilelerin. Onunla valla bu tohsılına üle halından diyen, onunla bu Erzanskay törevde yübileyine hığar anallah diyen bu tühülgü görüte nehilekterin alını boluhtağın beletami bu olan kolur, olan kotuhunan, bu derin nehilek bir çuluğu canlara, tehtin kaha istibata, ülehit turu canların altını kayadı büt, onlattan olan kohalından Otçuğu ben diyen bir hekâ olan kohut takıp ete. Onu valla anlattan kinik etin ağıldı bıt. Onunla kinik etten bile huru bıt olan kohut var. Olan kohut oruç takıp bıt diyen bulanlığı bıt. Onun valla anlattı ol kinikelerin onunla valla anlattan bir evit oluqta tuhtar bıt. Ahtırdar bıt. Emeğe kohanların ayımlıların inlerin altı bıt. Bert bulurtan bıstıbatağ, sol sağatın sarsuybatağ, süyünün sıllarga sütürülübətəğ, südü süyünöy döbüllərdəğ, ulu xoro sağattan xoroğur mostağı, sıspay siyelləğı, tənitə, ipit, deləpit, bu ammabat ulu xoğunu bastıqı kulubata, Afanasi Petrovich Rizanskay, kiyinət tüspüt, bihige bolbut, somorsun siritten ötten sürdəğ ulaxan delegatsiya bolan kəllibit, manna bihige bullağın ötten ığıq ahıldıytıgar, bu Tuğ para halıdıgar ünkü hütler biter de kiren jarıktan mıttara. Onu kuttan ton ıhıq uratıta bol bud. Bu olonqa hıhıgar belemne nebit. Çerçetinen kırım pahattar kiren ottan kürgöminen onyan kıttın ıllılar. Saha manılaq tanığın kürağa dörğuan tühülgeğe tərillene oluz uran tarbahtağ istenilenlerin. Saha tanığın söbülen kətere propagandalır jönü tümte. Ama bu nahtan ay kelim kelbet amir bolla. Ondan taqsağı bana olaq yenip temmetağım. Naha dolgu yabın, körüm barıta beyim jönleru bolandır. Hürdeğen olaq bugün samay görüm kötüm. Hürdeğe günü giyip kötüm. Keler soğuk amin kelen kömülü hüyem. Buyum yübileyin ne sılım, sattuğum 5 saat var. Tolabın 10 tuyum. Ol yübileyim Saha teatrı gör. Opera balletka ulaşan açıtlı konser kurduk taksiyaga onu bu kadar öğrettir ki diğer engrabın. Olan kahraga kıttıvut samay ulaşan ülelek ülem kahenge buktaksan bolar kahenge buktaksan o men silangara tikpitim ihetin onna gündü tüylerinden tikpitim sakalı Kaladay ırbağıları kahıçıktan tigevin bunu siyetlerim diyekergenin barı sakalı tanığı keteller tanınallar. Onu bu kürektörge min aymaqtar bın barıların tümetardan mın kürekke hürdeğ şöyde kıttavıt min ha yörevin onton astına bın. Bu yılgı hıq kürekte yerlerigar ulus nehellektirin bağlıktarın ikker dalarıgar oğsağı kürek giren berde. Cemanna sürün biri subaha turanı kıttaçıları kim kırağı karaktağ bergeni taçı boğların bıharıstılar. Artın sürün biristerin daha çok eybit. Anıttan uratıta diyen bu biris bulana bu bağlıktarga belirir bu bakka bu nehellekke doğru ulan terehen gittir biter onunla tutulukta ubahacan. Bu hem hep diyanı bit. Tabii diye tarttan. Kanık bar tarayhenge nehalek biris kötüyürger, ahan yolun kötüyürger hüdda garak tartta. Manıttan bir hekâ şugay bulladı. Endik biris temipit. Sahaça nyolar gar onu kerberde biyes tühüme kakön körüstte. Ol kurdu kiniler master dıhıtıgar hapsağayga. Ata kanyutugar sürüge kumahtağ kulu kötüğün baranı bir yemeğe ırağ barıga kürektestiler. Kürektehi sürün birihin süz tığınca salkova sertifikatı çapçılgın loqtağa Boris Dvişkov ulanı kıyı yürügeyin bille. Dugun adboru bir üç konu hatan girbeda dugunga. Ondan bu manna gelen varamın emeğe kotoran spidemize bir hekadılı. Bu otur olağı şöyder. Abili bitir ay. Onu ce kotoran yemin bir de görünge ce kulgoloq. Hayan dolu basıqın adı yemin. Oluq tuğ babınan bartınan bağdım. Hayda nar tördüz kotoran yakını ce. Onu bu meyha tühülge bu canlarım kömülehen hayat. Antuğa yem ya küs bedde, elbak küs bedde. Ona o küs bin tut, şöyle tutan ben ben. Topun pon, evet, topken pol nasıl vardı? Top barke kona. Bu yıl bu bedeh kırıktı, manam bitti. Alan kadar top, er bedde yem kırık polar, ona silavım arı topta körünler, ona öyle beden sana olsun bu tarkı tekrar.
Olonqa hığar belemlenen ammal uhtan törüttek temir ustara, sahamuk temir uharar törüt nümatın sörgüten, bert sergek sonun derehini ıttılar. Subu kurduk temir ustara anal oho qoğoran, amma rüz beregitten temirdeğ taastarı xomuyanı kün ustata bolgu uharın tağırdılar. Ustar seri tuğumu tutuhanı əbügülətdən kəlbüt türüt nimanan ürülədilər. Bu köpüt durar, köt ürüləyi durar, oğuput, inyak ürüləyi durar. İnyak kəmarı gətdə manlık tağı kutanmıd. Japtıva tuğ tuğ, suvay suvay kutanmıd inyak. Uharlan timir, tuğar timir, yoskan taksır, balgoni. O balgoni diye ki her kadar tahpit. Kiletince, otuçça kile kudullar olur. Otuçça kile kudullan, bu her halan, ce has kile taksır, uonça kile, uonu kayba kuduk taksara olur, balgo. Terehinge maluhtan dörütte Qaris Pübülükke biller köster ustara kıttığınılılar. Kinilerden bir desterinen Eldarhan ustarga stipendiata Aleksandr Mikhailov da yutugar kelen eder ustarga beyetin sübetin berdi. Bu bilirin olonqı hığar, onna duymadı hığar bastabın batıya. Yöley, dikin glas tumuhtan yöley, derevnetten tağın komiyamıd, uharamıd, onu uğrabıd. Bu uharından direktan mıdım de uje 2016 yılından bolu 2016 yılından da bastan emeğe onun egen tere ergen istibitin bastan onu kanalları hüden kanalastar kayıtlar da uharallar da Oluqtoqtor ustar ülelerin bıstapkatın seneri gördüler. Bılırgı eksponatları serge ustar oğuran uharan taharbıt bıhaqtara, batıyalara, anniylara durdular. Yuhan bıdım hen ağız insal boldı valla. Anda ulağını bu tuğadı. Bolgu bayağı duruyorum barıgın. Bu sağa bayağı bolgu demirdek. Onda bu ulağını bu bayağı kehe. Gün o altır gittim ustam bacı Mikhailov. Aska onay gün uğur kadar. Miyaka o anda sebber kıra var. Bolgu onan tuğ taptaydı ut. Tuğadı. Batıya taptaydı ut. Anta bu ulağını. Bu dırgını gittim tebisten kına oğaldı ut. Orazmelerde yutukçeler ala. Olumka hığar bilimden emmit cebe bayağı. Таптай бүдім. Оны көрдік сыйғалар дақты ең көл бүдім. Оны бұлар ғыны күтті әші үйлікті таптай бұп бүд. Устар амма әбі берегіттен ұлылы бұд үрбе 5 келі таастыры үлтіруттен күн ұстата ұғардылар. Бұд үмігер 5 келі болғу темір тағыста. Устар салғын әйлектері кәрие сылжаны сахамық темірі ұғарар, төріп нематыны көрдерер, өйретер бағасына алақтар.